en pratique, et que nul ne soit justifié devant Dieu par la loi, cela est évident puisqu'il est dit, le juste vivra par la foi. Amen, amen, amen. Paul li adres set let a Galat pou dir a Galati ki vreman, si zot pe anvi obzerv lalwa, ki zot obzerv tout lalwa. Alor ki vreman, si nou ena pou obzerv ladim, nou bizin obzerv tout lalwa ki ena. Nou bizin fer lefet Pak, nou bizin fer fet lalinn, nou bizin ena tout sort de fet ki lepep Izrael ti pe fer, nou ti pe bizin fer sa bann fet la. Me gras swa randi, Lesegner finn afransi nou de sela. Me li dir, si nou fer sela, me li initil pou nou, parski sa li pa pou servi nou rien. Si nou obzerv set lwa, si nou obzerv ladim, li pa pou servi nou rien. Li dir kouma, verse 11, li dir, et que nul ne soit justifié devant Dieu par la loi. Cela est évident puisqu'il est dit, le juste vivra par la foi. Se par lafwa ki nou pou viv, frer e ser. Li dir, nou get enn kou dan verse Galat sapit 5, le verse 6, li dir sela, Paul, li dir, voici moi, Paul, je vous dis que si vous faites circoncis, Christ ne vous servira rien. Et je proteste encore une fois à tout homme qui se fait circoncire qu'il est tenu de pratiquer la loi tout entière. Vous êtes séparés de Christ, vous tous qui cherchez la justification dans la loi. Vous êtes déchus de la grâce. Pour nous, c'est de la foi que nous attendons par l'Esprit l'espérance de la justice. Alors maintenant, seki nou bizin fer, frer e ser, nou pa pou et zistifie par lalwa, frer e ser, me nou pou et zistifie par les œuvres de la foi, frer e ser. Alors vraiment, maintenant, frer, si nou ankor pe swiv lalwa, si nou ankor pe swiv ladim, nou ankor sou lamalediksion de Die, frer e ser. Nou ankor sou lamalediksion, frer. Alor ki laparol de Die afransi nou, ki nou et libere par lapwisans di Sintespri, ki nou et libere parski Kris finn vini pou afransi nou. Verse 5, Galat sapit 5, premie, li dir, c'est pour la liberté. Galat sapit 5, verse premie, li dir, c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc fermes et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous le joug de la servitude. Ki nou pa remet enn fardo, enn kondanasion dan nou. Alor, si dir, ayo, be si mo pa finn donn ladim zordi, ayo, be si mo pa pou beni, mo pou et kondane. Kelkepar, fer remark, frer e ser, ki si nou pa donn enn ladim set mwa, kelkepar nou pou santi nou kondane. Zezi finn deza fini afransi nou, frer e ser. Zezi deza fini afransi nou, nou pena okenn kondanasion. Sa pa savedir kan nou pa pou done, nou pa pou beni, frer e ser. Nou deza beni parski nou deza an Kris. Kris deza finn rann nou lib. Kan nou finn aksepte Zezi Kris dan nou lavi pou lapremier fwa, Zezi inn deza fini beni nou de tout sort de benediksion spiritiel. Pa savedir kan nou pa donn ladim, nou pa pou et beni. Se totalman fo, se enn fos lansegnman, frer e ser. Nou bizin retir set mantalite dan nou latet, frer e ser. Pa savedir kan nou pa amenn, lepaster dir bizin amenn 10 poursan, sinon zot pa pou beni, sinon zot pou frape. Me se totalman fo, frer e ser. Ki laparol de Die afransi nou, frer e ser. Ki laparol de Die rann nou lib, frer e ser. Si vreman to pa finn kapav done sa mwa la, me to lib. Me vreman, frer e ser, kot vreman rapel kot lafam ti vreman, nou trouve dan Levanzil, kot lafam pa ti ena nanye, frer e ser, li finn donn seki li kapav ena, li finn donn seki kapav ena, kar li pa finn manze, li finn pran sa 5 sou la, li finn donn sa dan letanp. Pourtan, Zezi ti pe asize, ti pe obzerve. Mem bann gran, bann solda finn vini, bann Farizien finn vini, finn done de gran, gran biye, de gran, gran kas. Me Die pa regard sela, frer e ser. Die regard to leker, frer e ser. Si vreman to leker li pa pou Zezi, to kas li rien devan Lesegner. Die li pa bizin to larzan, frer e ser. Die li pa bizin sela, frer e ser. Die bizin leta de to leker. Leta, to bizin ofer tomem kouma enn sakrifis vivan, afin ki Die li kapav pran plezir. Kouma nou kapav dir mo pe donn 1000, 2000 roupi, konbien larzan, kan vreman mo leker mem li pa atase o Segner? Ki nou pa vinn bann ipokrit. Ki nou pa vinn bann ipokrit kan nou pe dir nou pe done, nou krwar ki demin nou pou gagn, nou pe donn 100 roupi, demin nou pou gagn 1000 roupi. Kan nou pe donn 1000 roupi, demin nou pou gagn 10 roupi. Labib, laparol de Die, lev de Die, se pa kazino. Fode pa nou seme, nou dir demin nou pou gagn 10 000 roupi. Die deza fini beni nou. Kan nou finn aksepte Zezi pou lapremier fwa dan nou lavi, Zezi deza fini beni nou de tout sort de spiritiel, materiel, nou finn beni. Me sinpleman, Labib dir nou koumsa dan Ebre, li dir koumsa, mon juste vivra par la foi maintenant. Se par lafwa ki nou viv, nou konfese e nou gagn lesoz ki bizin selon lavolonte de Die, non pa nou prop volonte. Kifer nou bizin gagn traka de seki nou manze, de seki nou bwar, de seki nou ras, de seki nou vetir? Labib pa dir, Zezi pa dir, "Regard les oiseaux du ciel." Li pa gagn traka de seki li manze, de seki li bwar, se Die ki revetir li sela. Alor nou, kretien, kifer nou bizin sousie nou kan Zezi est notre justice? Zezi, li deza fini fer tou. Sinpleman, nou bizin krwar, nou bizin mars par sa lafwa la. Amen. Mintnan, nou pou al trouve, frer e ser, kouma vreman nou bizin done, frer e ser, nou bizin aporte à la maison du Seigneur. Nou bizin aporte, pa plito à la maison du Seigneur, nou bizin aporte vreman pou lev de Die al de lavan. Me kouma nou bizin kontribie mintnan? Nou pou al trouv sela san pli tarde dan le liv de Korint. Nou get dan le liv de Korint, 2 Korintien sapit 8. San pli tarde, 2 Korintien sapit 8. Nou pou lir li, e ase long, e afin ki nou kapav arive konpran, ki afin nou arive konpran kouma vreman nou bizin done pou lev de Die al de lavan. Amen. Ki lev de Die li avanse, ki lev de Die li port de fri, ki nou kapav port de fri. Ki vreman nou pa done koumsi nou bizin done koumsa, non. Nou bizin done dan enn fason, kouma vreman nou bizin done. Eski nou done kouma nou ti pe done avan, me kouma nou bizin seme pou lev de Die al de lavan? Li inportan pou nou konn sela. Nou pa dir, mo pran 1000 roupi, mo donn laba, ah, me sa korek. Nou bizin kone, frer e ser, kan nou pe done dan lezegliz, kot sa larzan la pe ale, frer e ser? Li tre inportan. Frer e ser, ou travay pandan enn mwa, pandan enn mwa, ou gagn sa larzan la. Die dir nou bizin aporte dan la maison du Seigneur. Die dir nou bizin aporte. Eski nou kone sa larzan la? Eski li pe vreman, li pe servi pou Lesegner? Kot li pe ale, set larzan? Nou trouve de legliz, de legliz, mintnan, de prezidan, zot pe ramas de larzan, de larzan, de milion, de milion dan bank. Kot set larzan pe ale? Kot set larzan pe ale? Nou bizin kone vreman kot set larzan pe ale. Nou bizin kone kot vreman, kot li pe ale pou lev de Die. Eski li pe servi pou lev de Die ou li pa pe servi pou lev de Die, ou li nek set larzan pe ramase dan de bank pou fer zoli? Labib, nou trouve dan le tan de Lizrael, dan le tan de Moiz, kot la, lepep, kan ti pe done pandan sak 3 an, li ti pe donn a bann vev, bann orfelin. Me eski nou pe, kan nou pe gagn nou larzan, ki nou pe fer? Nou pe amenn larzan la, nou pe donn sa dan le batiman. Vwala, le prezidan, le responsab pran sa, amenn sa, met sa dan labank. Eski nou pe fer lavolonte de Die? Li inportan parski se zot larzan, zot bizin kone kot vreman set larzan pe ale, frer e ser. Nou pa dir, ah, sa Die pou ziz li apre. Mwa, mo kone, mo pe seme pou lev de Die. Wi, to pe seme pou lev de Die. Eski to kone ki kan to pe seme to larzan kot pe ale, eski li efikas pou lev de Die? Li inportan pou konn sela, frer e ser. Nou pa zis done, nou dir sa, nou pran sa, nou done, zis sa pe ogmante dan la, de milion, de milion dan labank. Bann prezidan ki pe fer de set larzan? Nek nou pe done? Zot, zot pou roul bato sa, zot pou ena loto, bato, sato. Nou, nou pou roul bisket, zot, zot pou roul bisket pou bagaz mem, frer e ser. Nou bizin ariv konpran. Kan nou pe seme, frer e ser, nou pa pe sem pou nou, nou pe sem pou laglwar de Die, pou lev de Die al de lavan, pou lev de Die avanse. Vwala, san pli tarde, nou get dan 2 Korintien sapit 8. Nou pou trouve kouma vreman lepep de Die finn aporte. E verse 8, sapit 8 plito. Sapit 8 e le verse premie.